Elsa'cığım, tatlışım ne yapıyorsun? Sen bize misafirliğe mi geldin? Sizler de kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Elsa da hoş gelmiş. Bugün kendisine Puyuputon slime yapacağım. Biliyorsunuz daha önceki bölümlerde unicorn bebeğimi yedirdim. Bu sefer bakalım Elsa'ya yedirmeyi deneyeceğim. Ama sen çok güzelsin. Arkadaşlar bunu çok eski oyuncak yap takipçileri tanırlar. Benim çok eskiden aldığım bir Elsa büstüydü. Kenarda duruyordu. Bugün kendisiyle biraz oynayalım dedim. İsterseniz kendisine uygun bir slime seçelim. Birincisi bir glitterlı yapalım. Elsa'nın saçları zaten parlıyor. İkincisi mavi bir slime yapalım. Böyle buzumsu gibi. Kokusu da fresh bir şey olsun. Hatta bir değil belki 2 tane bile yapabiliriz. Hazırsanız Zip'in oyuncakları slime bölümüyle başlasın. Puyuputon. Yapmaya başlamadan önce önceki slime'ların akıbetine bakalım. Biraz bakın bozulmuş gibi. Acaba ne yapmak gerek ki? O da çok soğuk, ondan mı acaba? Şu slime iyi bakın. Ay bu da gitmiş. Bu da yapışıyor. Ellerim yapışıyorlar. Tamam bu da gitmiş. Şuna dokunmak dahi istemiyorum çünkü hemen elim yapışacak gibi bir hali var. Bunları bir şekilde düzeltmek gerek. Allah. Yapışıyordum. Elsa'cığım yöntemini biliyorsan sen yap tatlış, ben bilmiyorum. Slime'den pek anlamam. Ellerim de pis oldu. Yakın. Şurada peçete varmış. Şimdi şurada da Puyuputon'u yapmak için gerekli birkaç ekstra malzemem var. Şimdi çantamızı açalım. Ay açtım. Şuradan malzemelerimizi seçelim diyeceğim ama maviye kullanmışım. Mecbur yeşilimsi bir şey yapacağım. Bir de Elsa'nın kardeşi Anna için onun saçlarına uygun turuncu bir şey yapayım. Ondan sonra şu kaplarımızı alalım. Artık yeni kaba geçebiliriz. Diğeri doldu. Kitapçık. Unicorn Magic. Unicorn Sparkle. Karışım kabı. Ay düştü. Ölçek. Unicorn kaşığı. 2 tane de koku aldım. Hiç açmadığım koku var mı? Hepsini denemişim. Şunlardan koymaya devam edelim o zaman. Unicorn shimmer da alayım. Durun parlatalım. Tamam. Çantayı geri kapatabiliriz. Evet şu Elsa'nın rengine yakın olan şişeyi Elsa için aldım. Şunu Anna için aldım. Turuncu. Sonra saklama kabımız, ölçek, shimmer, sparkle ve magic, açıklama kitapçığı ve kaşık. Şurada da unicorn gözyaşı kabı var. Şu. Şimdiki. İlk slime'ımızı yapmak için paketimizi açalım. 30 ml su koyacağız. Ölçeğimi aldım. Yanıma da bir şişe getirmiştim. Bakalım Elsa'cığım slime'ını beğenecek mi? 30 ml bundan 2 tane oluyordu galiba. Şu bir ölçek. Biraz fazla kaçtı. Şu bir. Bunu biraz döktüm. Bunu biraz az koyacağım diğerine göre. Masaya su döküldü. Hemen peçete alıp geliyorum. Temizledim. Ortalığı batırmak da üstüme yok. Geldim. Şimdi ne diyor? 5 tane damla koku. Kokuları göstermedim. Şu bir, şu iki, diğeri. Bundan 5 damla koku. 1, 2, 3, 4, 5. Fazla kaçtı mı? Sanki biraz. Bu balkabağı gibi kokar. Hatırladım. Sonra şu Elsa'cığımızın yemek şişesini alalım. Bunu bir açalım. Kapağını çıkarıp komple suya boca edeceğiz. İyice dökül bakayım. Tamam. Kapatıyormuşuz ve 1 dakika kadar her zamanki gibi çalkalıyoruz. Çalkala. Elsa'cığım bu arada bak şu kokudan kullandım. Beğenirsen tatlışım. Göstereyim. Kokla bakayım, beğendin mi? Güzelmiş. Bana Halloween hatırlattı. Beğendin mi gerçekten? Neredeyse burnuna sokuyordum, pardon. Beğenmene sevindim. Çalkalamaya devam ediyoruz. Çalkala. 1 dakika boyunca Allah yıktım. Her taraf dağıldı. Burayı biraz dağıttık. Neyse çalkalamaya devam edelim. Çaktırmayın. Ne diyordum? 1 dakika boyunca çalkalayacağız. Bu arkadaş şu an hazır. Bizi burada söylediğine göre 10 dakika bekleyecek. 10 dakikada iyice kendine gelecek. Biz de tabii her zamanki gibi boş durmayacağız. Şu diğer kabımla slime yapacağım. Şurada biraz slime kalmış. Temizlenmiyor, neyse. Şu kabımla yapacağım bu sefer. Anna'nınkini yapacağım. Bunu da yine
30 mililitre su koyuyoruz. Ölçeğimizde tabii ki. Şu birinci 15. Şu da ikinci 15. Bakalım Elsa'nınki mi daha güzel olacak, Anna'nınki mi? Kokuyu koyalım. Ya bu şişeler düşüp duruyor, sinir ediyor beni. Bu sefer bu kokudan koyacağım. 5 damla yine. 1, 2, 3, 4, 5. Ay 6 oldu. Yanlış kaçtı. 6 tane oldu. Bir şey olmaz ya. Birazcık da bizden olsun. Paketini açalım, turuncuyu. Anna'nın güzel saçları gibi. Ay. Şimdi bu tuzu bunun içine boşaltacağız. Komple. Dökül. Dökül bakalım. Tamam. Döküldü. Kapat. Yerine koy. Her şeyi attık mı? Suyu koyduk. Kokuyu koyduk. Yemeği koyduk. Tamam. Kapatabiliriz. Şimdi bir dakika daha bunu çalkalayacağız. Çalkamaktan kollarım ağrıdı. Çalkala. Baş aşağı çalkalasam dökülür mü ki? Elsa bak bakayım. Ya niye içmiyorsun? İçemem. Ya ama niye? Olmamış çünkü. Ben de biliyorum, şöyle bir bak dedim. Tadı tuzu yerinde mi diye. Hayır içemem. Midem kalkar. Aman tamam, çalkalamaya devam edelim. 1 dakika boyunca çalkalanacak. Evet. Pık. Ay. Vallahi bu kolum yoruldu, diğerine geçiyorum. Tık. Şimdi sen de diğer arkadaşının yanında dur. Şu bir 5 dakika falan oldu. Bir 5 dakika daha beklesin. O arada şuraya bir bakacağım. Şurada bir liste var ya. Hangisini yaptın, hangisini yapmadın diye. Şurada dörtlü slime'ımız var. Bakalım hangisini yapmışız. Şu moru yaptık. Bakın şu. Ondan sonra şu pembeyi yaptık. Şurada. Başka. Arada başka kağıt var mı ya? Sanki var ama açılmıyor gibi. Her neyse şu sarıyı yaptık. Bir de yeşilimsi var. O burada niye yok? Şu mu acaba o? Olabilir. Bayağı bir slime yapmışız ha. 4 tane yapmışız. Burada 12 çeşit var. Bunlardan nasıl kurtaracağım hiç bilmiyorum. Bilenler varsa söylesin. Boraklı su mu koyacağız? Ne yapacağız? Bakın birazcık kötü oldular. Bu yine en iyisi. Diğerleri iyice böyle cıvık oldu. Hepsini birbirine mi karıştırsam acaba? Hepsi birbirine karıştırıp boraksız su atarlarım diye düşünmekteyim. Azıcık daha bekleyeyim. Şu arkadaki artık unicorn gözyaşı yazan kabı açabiliriz. Evet. Açıyorum. Anam tepesinde değişik bir şeyler olmuş. Slime'ı çıkaralım. Değişik bir hale büründüler. Ana bu da yapış. Ben bunu şimdi şimurla kurtaracağım. İçinde de mavi parçalar kalmış. Kendi içindeki yüzünden herhalde. Ama çok yapış. Hemen şimur dökmem gerek. Fazla yapıştı elime. Şimdi o zaman şundan. Şimur değil. Unicorn Magic. Bu topluyordu. Bundan koyalım. Şöyle ortasını açalım iyice. Keselim. Yarısını buna dökeyim, yarısını diğerine dökeyim diye düşünmekteyim. Döktük. Ay. Arkadaşım arkaya gider misin? Bakın bunu döktüğüm zaman hemencik güzelleşiyor. Yalnız tam Elsa'nın renginde olmadı mı? Oynadıkça da düzeliyor. Şimdi ben buna acaba sim mi koysam, sparkle koysam? Bayağı oldu bu. Arada kabın içindeki mavi slime'lar kalmış bakın. Şimdi masadaki şu tozları toplayalım. Ben sana shimmer ekleyeceğim, shimmer. Bu shimmer şey değil mi zaten? Bir dakika. Ya yok, bu unicorn magic zaten değil mi? Açalım görelim bir dakika. Yok tamam. Değilmiş. Bir an o sandım. Bu bayağı bir sim. Evet. Bakın. Tam Elsa'ya yaraşır oldu. Şöyle çekelim. Bakın ne güzel oldu. Bu arada kokusu da inanılmaz geliyor buraya. Çok hoşuma gitti. Güzel slime oldu. Güzel. Şimdi Elsa bak bakayım. Ay çok güzel kokuyor. Değil mi? Muazzam kokuyor. Bunu beğendin mi? Gerçekten beğendim. Sen nasıl? Şimdi bir de diğerini bekle. Onu da çıkaracağım. Ona da içine sparkle ekleyeceğim. Tamam, bunu kaba koyabiliriz. Bir kaşık yedireyim mi sana ya? İster misin? Bak şöyle. Ay. Ortalık battı biraz. Şu kaşığın üstüne şöyle koyalım da Elsa'ya yedirelim.
Elsa yemek istemiyor musun? Ben Zeynep biraz açıkçası korkuyorum. Slime yenilmez çünkü. Haklısın, kokla o zaman bakayım. Az önce kokladım zaten, gayet güzel kokuyor. Aman bu da uyuz çıktı. Yemeyecek. Ama zaten bu arada aman sakın. Bunlar yenmez arkadaşlar. Bakın. Tam Elsa'ya uygun bir slime olmadı mı? Kaptaki yerine koyduk. Şimdi diğer slime'ı çıkaracağız. Çıkmıyor. Heh. Acaba bu da mı cıvık oldu ne? Korkuyorum. İyice karıştıralım. Aa, portakal gibi kokuyor şu an. Çık bakayım. Slime çıktı. Bu böyle diğeri kadar cıvık değil. Daha iyi bakın. Daha çok beklediği için herhalde. Bakayım kokusuna. Ay çok güzel. Böyle narinciye kokuyor, narinciye. Turuncu meyvelerden biri gibi kokuyor. Rengi de güzel oldu zaten, turuncu gibi. Ay ben bunu daha çok sevdim galiba. Bilemeyeceğim. Şimdi şu kalan Unicorn Magic'le Shimmer'ı da bunun üstüne koyalım. Gerçekten bunun formu daha güzel oldu bence. Bakın. Akıyor. Tamam. İlk önce büyüğü atalım. Tam göbeğe. Oo, bayağı varmış bunun içinde. Bu kadar olduğunu bilmiyordum. Üstüne de shimmer atalım. İyice parlasın bu. Oo! Nereye koca koca var şu an. Biraz abarttım. Şu an ne olacak çok merak ediyorum. Kesin bayağı bir renk değiştirecek ha. Bakın. Turuncudan pek de eser kalmadı açıkçası. İyice karıştırayım. İlk rengi daha mı güzeldi ya? Keşke şu Magic'i atmasaydım. İlk rengi çok daha güzeldi. Neyse bu da güzel, böyle yavru ağzı falan da. Turuncu halini pek bir sevmiştim. Masayı temizle bakayım. Ay çok güzel kokuyorsun ama. Şimdi Elsa bir de şuna bak bakayım. Zeynep bu daha güzel kokuyor. Ama sanki bir öncekinin rengi daha güzeldi. Gerçekten mi? Keşke Magic'i katmasaydım da. İlk rengi daha güzeldi. Neyse yapacak bir şey yok. Ama bakın ne güzel parlıyor. Bunu da yerine koyalım. Bakalım sizler en çok hangisini beğendiyseniz seçersiniz. Evet arkadaşlar, bugün Elsa'ya ve Anna'ya, burada olmayan Anna'ya slime'lar yaptık. Ben şu buz mavisi olanı daha çok beğendim. Siz de en çok hangisini beğendiyseniz aşağı yazın lütfen. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka değişik slime'lar yapmamı, bu puyu butonu daha fazla denememi istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.